Gaillimh le Gaeilge in 1987. Tá muid 30 bliain ar an bhfód i mbliana. Tá an tseirbhís seo ag Gaillimh le Gaeilge, Gaeilge sa Ghnó. Téann muid amach ag gnólachtaí, suíonn muid síos leo agus cuireann muid plean le chéile atá saincheaptha dófasan agus ansin cuireann muid seirbhís aistriúcháin ar fáil, comhairle, tacaíocht agus ansin tugann muid an t-uafás méid poiblíocht i gcomhar leis an Galway Advertiser agus na meáin eile sa chathair chun aitheantas a thabhairt don obair sin. Is dóigh is comhlacht nuálach agus ceannródaíoch muid. Tá muid ag baint leas as an Ghaeilge ar líne. Níl mórán comhlachtaí eile in Éirinn, is dóigh, ag plé leis na meáin shóisialta trí mheán na Gaeilge agus ar an dul sin tugann sé rud eicínt difriúil dúinn, go bhfuil muid difriúil i gcomparáid le comhlachtaí eile agus tá muid lonnaithe anseo i ionad comhoibriú, tá go leor comhlachtaí thart timpeall orainn agus tá éifeacht againne gach lá ar na daoine thart timpeall orainn mar gheall go mbíonn muid ag caint Gaeilge chuile lá ag an obair. Bhí an maoiniú ón gCrannchur Náisiúnta ríthábhachtach do Ghaillimh le Gaeilge, murach iad ní bheadh muid anseo. Bunaíodh an gradam 15 bliain ó shin, tá sé ainmnithe in onóir Seosamh Ó hÓgartaigh, ball bunaithe agus rúnaí cuideachta Ghaillimh le Gaeilge, agus tá sé ann chun aitheantas a thabhairt agus ceiliúradh a dhéanamh ar an obair dhátheangach atá á dhéanamh ag eagraíochtaí agus ag gnólachtaí i nGaillimh, cathair dhátheangach na hÉireann agus príomhchathair chultúir na hEorpa 2020. Agus an buaiteoir don Ghradam Seosamh Ó Ógartaigh ná Ionad na Faiche Móire, Eyre Square Centre. We're absolutely delighted to have won the Gradam this year. We have put a lot of effort into introducing Irish into the centre and getting our tenants on board also. I don't have a huge amount of Irish myself, but I've always found it a very important part of the Irish culture. And as the Eyre Square Shopping Centre is right bang in the middle of Galway City, I think it's extremely important that our customers and tourists can see and hear it within our centre. Tá go leor Gaeilge san ionad anois, idir na siopaí agus na restaurants, bíonn póstaerí ar dhá theanga, Gaeilge agus Béarla, agus tá roinnt mhaith Gaeilge sa ionad anois. Le bheith páirteach i nGaillimh le Gaeilge, ní gá duit bheith líofa sa teanga mar bíonn muid ag plé den chuid is mó le Béarlóirí. Eagraíonn muid lónta gnó agus tugann sé sin deis do na Béarlóirí a dteanga a úsáid agus casadh le Gaeilgeoirí. With over 220,000 visitors popping into the centre on a weekly basis, we have seen a huge amount of tourists and locals congratulate us on actually using the language within the centre. Má leanann muintir na cathrach agus pobal na Gaillimhe ag tacú le Gaillimh le Gaeilge, tá muid slán.